Дьэ эрэ убаастабыллаах Ил Түмэн депутаттара, иҥин араас министерстволар буолар буолбат тойоттор, дьэ тоҕоостоох күннэр үүнэн кэллэ диэн этиэхпин баҕарабын эйиэхэ. Бюджет кыччаата, бензин ыарыы турар, сокращение бөҕөтө, ол иһин народ волнуется уопсайынан. Ласка, флешкаҕа холбоо эрэ проекторга. Бары билэр киһигит Антон Сопронов предложение ыыппыт. Чэ сатаан аахпат дьоҥҥо быһаарабын. Удобрение тылыахха диэбит. Это же гениально! Да, Оксана, мин бизнеска сыһыаннаах киһи быһыытынан этэбин. Туох баар саахпытын, перегнойдарбытын, балбаахтары эйигин булан барытын ол Филиппиныга ыытыахха буоллаҕа дии. Чоччоҕо эн мин бары байа түһүөм бу. Халлаантан кэлэн хаччы түһэр курдук буоллаҕа дии. А, туох диэныгыт? Эс бүтэрэн. Ким наадыйбыт үһэн саахар ол дойдуга. Бэйэлэрин ахтара бааллара буолуо дии, ол Филиппиныга. Оннук дии санаабаккын дуо? Ону хантан билэҕин? Баар саахтаабаттара буолуо үчүгэйдик. Эс миэхэ ынахсааҕа наада эбээбэр. Хотоммор. Бэйэҕитин эрэ токкуйдуубут. Хотоммун тугунан сыбыыбын? Эс. Хотон да. Хотоннооххут, что ли, эһиги? Уонна теплицэбэр оҕуруоппар игин эмиэ барытыгар наада. Онон оннук маннык диэбэккээн олорон. Оҕуруккар бэйэҥ саахта. Тиийбэтэҕинэ этээр. Саахтаан биэриэм. Оттон мин эмиэ хайда эрэ мөлтөх оҕус тема дии санаатым. Чөмөккөөн бүтүҥ уолаттар. Тугу эрэ атын токкуйдахха бу. Оттон мин наһаа элбэх токкуйдук курдук эһиги. Молодежь уопсайынан ону-маны гыммакка элбэх буолан токкуйдаатык. Э, блядь! Айгабын Егор Афанасьевич атаххытынан көрүнээччиҥ манна муоста халтырыыскай. Барытын кылбаччы лаахтаан эспиттэр. Чэйни кытта улахан туох да тема тахсыах быһыылаах. Ким эрэ Кремльгэ бара сылдьан наада курдук буолла. Ким барар? Отчуоттуу Дотация көрдүү. Эһиги Путин кабинетыгар киирэ сылдьыбыккыт да? Атах-атах тэпсэн, утары көрсөн олорон кэпсэппиккит да? Дьэ ыарахан хортууна диэн онно. Маннык хараҕынан быһыта курдаттыы көрүҥээр. Уонна ким да буолан, губернатор, глава, Коррупционердар курдук көрөр барыбытын. Биһигини. Кэбис доор, декларация көрдүө, отчуоттаа диэ. Эн уурбутуҥ аһаабытыҥ элбээт буолай. Ол иһин куттан да куттан буолаҕын. Эн козыроххун что ли, чудомер что ли? Ити коммунистар дии барыта. Грудинаҕа куоластаата куоластаа буолбуккут аанньа буолара. Путин дии-дии муннук кытыктаахын. Чеченнэр курдук. Единостутууну толбостаат ханна баар Ноколор этиэн бүдүгэрэ. Украинская рада курдук айманан хааллаххытый бары. Да. Мин бары. Мин Москваҕа барыам, атыы барыам уонна Путиҥҥа баара баарына тэҥээһиэм. Уопсайынан ылаттыҥ дии уонна освобождай кресло дии. Эн уурайдаххына Россия сразу хайдыа. Уонна как в Дубае будем жить дии. Туох диэний? Кырбаан өлөрөн ыыппаттар ини аа? Ээ, уол оҕото, Ааска диэн этиҥ да, Хаамаайы Ааска диэн ааттыахпыт эйигин, оччоҕуна. Путинга привет этэрдэр. Игиттэн. Алгыыбыт бу уолбутун. Селфи түһүөххэ. Миэхэ үчүгэй фотоаппараттаахпын. Үс. Да. Макдональдска тиийдэххинэ миэхэ биир бургерда илдьэ кэлээр эрэ. Эй! Москва тиийдэххинэ миэхэ этээр эрэ, мин ыраас эмэ көтөн тиийиэм Москва. Да, онтон-мантан нахайпы кыттыһым аҥара. Уолгут айана уһун буолара буолуо. Ээ, биһиги барабыт, тохтооҥ! Министерство спорта, молодежи оннук-маннык эмиэ барыта кыттыһан наада буоллаҕай. Оннук, биһи баран организациялыахпыт. Ырыа-тойук, оһуохай, чабырҕах. Эс, чабырҕах сатаабаккын бардыы. Чэ, буоллун. Хамаайа ааска тиийэн Путины ураттаҕына, если что, мин идеям. Да? Проезд төлөнөр батта.